Де дика дойла хьан боху. Можно ли праздновать день рождения боху? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ша дуьнен чу ваьлла долуш долу де леррина, марха кхабарца, Ӏибадат деш, тӀаккха билгалдина цо иза. ТӀаккха шайш-шайш дуьнен чу баьлла болуш болу де ларар, ца ларар вай дийцахь, масала, цуьнга хьокъехь делла жоп ду шуна Ӏелимнех. Цунна фатва ду, цу хьокъехь делла. Ахь нагахь санна, хьайн день рождения долчу хенахь, цхьа сагӀа а даьккхина, тӀаккха я мол тешахь, я Дела хьахавахь, я бусалба стагана дика болх бахь, я ахь марха кхобахь, я муьлхха болх бахь а, шариӀат дуьхьал дац оцу хӀуманна. ХӀунда аьлча Дела реза волуш йолу Ӏамалца ахь Деле гечдар доьхуш, дӀаяхана зама ма ю хьан. Воккха ма хилла хьо, воккха хуьлуш вуьйцуш ма ву хьо. ДӀаяхана заманна гечдар доьхуш, йогӀучу заманна, тӀаккха гечдар, къинхетам бар доьхуш, ахь и Ӏамал ярх, цигахь Ӏелимнаха делла жоп ду, цигахь дуьхьало яц.